Sóolot goille duwa. Yián masala ki sóthik náki ar keén, yián ekká zanibálla sair. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى للعلماء أركان tamam muazzaz membaran wa samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yiántun añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar khulasa óiye de, ehón maincé hoó ki gorédde, ek hissá gorur mazé, mucór mazé, uñçor mazé hát bák gorí kurbani gorí fare de éçe ek hissá loiyóre duwa sóol loiyóre borabor. Honikka zodi uggwá ek hissá zodi gorur mazé bák gole de óile sóol dito saile duwa diya foribó. Ette hotát. Hotá yián sóhi nái. Añí onora muúntun ar bái sualor juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Ar báiyor sualor juwab. E masala yiánor mazé añára islami tarikor mazé nozor añára saile fukaha keram ókkol, muhaddisin ókkol, mufassirin ókkolor taamul, tarar hono kitabor hañsa uñsa, ende Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ítara añára foijjonto zetará din ainné, zetará salfe salihin buli hoó, aslaf, ítarar taamulor mazé yó, tarar koul feelor mazé yó, cíciyan fara za. Yáni ek bákor, ek bák tuñí ze uñçot, gorut, mucót, hát bák gorí gorí fare de, ére tuñí bák uggwá goler, e bákor mukabelor mazé duwa sóol endilla hono itihas tarikor mazé nái, islami tarikor mazé. Ó de mashayikh. To iín endilla noiya noiya hotá iín hoó, hone hondilla hotá neela, yián to gom gorí buzí no farir. Iín to honodin añára no fúni de hotá, aijja noiya gorí fúni de. Edún fekar kitab foillam, fatawar kitab foillam, tofsiror kitab foillam, hono kitabor mazé endilla nái de, duwa sóol diya foribó, ek bákor mukabela en nái. Te ar bái fúinno hottún, enno hottí ande hoitó no farir bái. Náki one endilla fúinno ni hono? Hotá gorí oñl no gorone, héyal no gorone. Masalan, gorur mazé hát bák gorí gorí fare de ére. Ek bák zodi tuñí goille de óile tuáñttú tiañ hodún lager? 30,000 tiañ, 50,000 tiañ, masalan. Duwa sóol kinte tuñí takriban 25,000 tiañ dile duwa sóol faiba. Óre bák uggwá goríle 25,000 tiañ zargói. Tóile ehón ek bákor mukabelar mazé duwa sóol far uggwá hotá. Iín besa kinar mazé. Mone hoódde ki tuáñr bák zibá asé gorur mazé hát bák gorí gorí fare de bák uggwá tuñí añáre done, añí sóol duwa dira. Añár sóol duwa tuñí lo. Tuáñr bák uggwá meherbani añáre do. Kiyólla gusto bec fade? Masalan uñth. Uñthor mazé zodi tuñí hát bák goró de óile, ek bákor mazé, mazé mazé 60 kezi fa, mazé mazé 70 kezi, mazé mazé 80 kezi endilla. Tóile tuáñttú tinnúa sairgúa sóol diya foribó, ek bák uñthor mukabela óibolla buli óre. Hono iín aijor suwabor mazé, yáni tuáñttú ho bák diya forer, ho bák tuñí diba, yían loi hono mukabela no, hono tiañ loiyóre, besa kinar mazé tiañ loiyóre. Tui ek bákor mukabelar mazé one tinnúa sóol faiba homot. Ite hoódde añár duwa sóol asé ni añár góror mazé, sóol duwa lo ne, tor bák uggwá añáre do. Hono suwabor mazé duwa sóol dile dui bák, duwa sóol dile tuñí dui bákor mukabela, mane uggwá ek bákor mukabelar mazé uggwá sóol masala na. Tuñí zodi sóol goille tuáñlla afzol beci. Ende Rasulullah sallallahu alaihi wasallame nize duwa sóol, duwa dumba bosór bosór kurbani gore, uggwá nizolla, nizor ahale ayalolla, ar uggwá tamam muwahhidinolla. ضحى النبي صلى الله عليه وسلم بكبشين أملحين أقرنين. Hadis sahih. Ei hísabe sóol donan afzol beci. Hissá, gorur hissár mazé golonottún aró. Kiyólla ki zane kissú, kintu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ejazot diye, tuñí gorur mazé zodi háñt zone cirkot gorí ere goittó saile gorí fariba. Bec no ówa foribó, hom óile hono osubida nai. Háñt bákottún ar bec no ówa foribó. Motolob yián. Tóile motta uitartú gusto ekka bec faibo de, tóile hissár mazé, bákor mazé, sóol duwa sóol eri di félai, bákor hissá yián loi ite. Kiyólla sóol dunúa besile, kúb beci tumi tuáñr 25,000 tiañ, 30,000 tiañ tumi fodde. Bák ore bák goríle ga, tumi 25,000 tiañ, 30,000 tiañ dile, tumi bák ekkán fod, ede hom bade 60 kezi, 70 kezi foijjonto ói zargói. Tóile hísabe tuáñttún kiyá lab, hísa, bákor mazé bák goille de ede lab beci no, sóolottún aró. Endilla besa kinar mazé hone ki, hone bák kini loi, duwa sóol di endilla óit fare de. Motolob en no de ki, tuñí ek bák kurbani dile, tuáñttú bák ibar mukabalar mazé duwa sóol diya foribo endilla no. Tuáñttú kurbani wajib óiye otóba sunnot muakkada. Mane naki na? Tuáñr wajib, tuñí sóol uggwá dile tuáñr adai ói zargói. Amma duwa diya no foribo ek hissar bodolar mazé, in no de hotá in. Etolla tuñí hotá iyan no buzó de gom gorí. Ar bái, ze bái sual goijjé, one gom gorí hotá no buzó, ze báiye hoiyé hotá iyan, ar hoidde hotá iyan loiyóre borabor no só tuñí. Ede hoto sual goille tuñí uggwá goró, ode hoto bák loile ekkán loi fariba. Hono osubida nai, hono hares nai. Kintu ek bákor bákor bodolar mazé duwa sóol diya foribo hoó de ya, endilla hono tarik, Islami tarikor mazé nai. Acá gorí eddur foijjonto hono sualor juwab ade. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.